Azul, tameɣra wass-a, Yennayer, i d-tessudes tdukla neɣ aɣerbaz Inas, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Ɣas cwiṭ d ccna, cwiṭ d isefra, d ayen yelhan. Ma yella yal aseggas neɣ yal ass akken i ssarameɣ, mačči d Yennayer kan neɣ d Yebrir i ɣ-d-yesdukkulen, awi-d ukan ṣṣbeḥ meddi ad nettemlil ɣef teqbaylit-nneɣ, ɣef tmaziɣt, ɣef tmazɣa s umata. Tameɣra tgerrez dayen kan, mlalen akkit yimdanen, mlalen s lxalat, tiwaculin, d ayen lhan aṭas, aṭas. Ula d nekni s timmad-nneɣ, s imedyazen ayen s imyura, nwi-d kra n tektabin. Mačči kan i wakken ad nezzenz, ɣas ur nzint ara, i wakken ad ɣren. Ad ɣren warraw-nneɣ, yessi-tneɣ s teqbaylit. Ala, d ayen igerrzen aṭas, aṭas. U mazal tidwilin d-iteddun ɣer zdat. Ha-t-an d acu ara d-iniɣ, igerrez nezzeh, nezzeh. Awi-d ukan kan, mačči kan d tameɣra kan ass-a ɣer wid nusa, Inas iteddu, ileḥḥu s tallalt, s lemɛawna n yal yiwen, n yal yiwet. Awi-d ukan ad d-asen akkit ad ɛawen Inas, ad nessihrew, ad nessiɣzef, ad nessimɣur aɣerbaz-nneɣ n tmaziɣt da di Montréal. Tanemmirt. Nekk Naṣer Irid, chargé de l'organisation deg l'association Inas. Ass-agi nefreḥ aṭas s tmeɣra-agi d Yennayer, en même temps jemɛeɣ-d iṣurdiyen, cṭuḥ iṣurdiyen i Inas. Ad cekkreɣ akk widak i d-iruḥen ar dagi. Xeddmen-aɣ-d afud d ameqqran, d lkuraj i ɣ-d-xeddmen belli kan nkemmel ar zdat. Ad d-laɛeɣ akk les parents, wid yesɛan arrac imecṭaḥ deg Montréal, ad ceyyɛen arraw-nsen ad lemden taqbaylit di lakul Inas. Akka ad neṭṭef taqbaylit, ad neṭṭef tameslayt-nneɣ, wa tt-ittak i wakken yesna Ayt Mengellat, mačči deg ufus-nneɣ ara teɣli. Tanemmirt. Azul fell-awen s umata. Nessaram tesɛeddam yid-neɣ lewqat igerrzen ass-a di tmeɣra-agi i d-ihegga uɣerbaz Inas. Aɣerbaz n uselmed n tutlayt tamaziɣt, tutlayt n warraw-nwen, tutlayt-nwen. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i kra n win iqedcen ass-agi deg useggas-agi-nni amenzu n Yennayer. Ad iniɣ daɣen tanemmirt i inaẓuren i d-yusan, i ɣ-d-yefkan afud. Tanemmirt i les sponsors. Tanemmirt i yal win i d-yusan ass-agi ɣer uɣerbaz-agi. Nessaram timlilit yid-wen tikkelt nniḍen qabel, am yal aseggas, qabel i d-itteddun di timlilit nniḍen. Ssarameɣ-awen aseggas ameggaz, ssarameɣ-awen lehna, ssarameɣ-awen ayen akk i tebɣam. Azul fell-awen, ass-agi-nni nferḥ mliḥ, d tameɣra n Inas, nfiti Yennayer. Voilà, tɛedda bien, usan-d lɣaci, yeɛǧeb-asen. Ččan bien, npréparé couscous, tout le monde a mangé, yugar, lɣaci ferḥen irkelli. Et voilà, donc nettmenni kul aseggas ad tt-nxeddem akkagini, bac lakul aɣerbaz Inas ad yimɣur, ad iparticiper à l'épanouissement, à la culture Leqbayel, et en particulier dagi Montréal. Et akkagi, ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, qqim di lehna, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, azul a Lḥusin, azul Bel Media TV, tanemmirt-nwen imi d-tusam ɣer dagi ɣur-neɣ. Ad twalim tameɣra-agi-nneɣ, u ad tawim tugniwin yak i Imaziɣen anda ma llan. Ad wen-fkeɣ aseggas ameggaz yak i Imaziɣen. Ssaram aseggas 2017, 2967, d win ara d-yawin tazmert d wayen yelhan i yal Amaziɣ, yal amdan deg umaḍal s umata. Tameɣra-agi-nni n Inas, d tameɣra-agi ɣef useggas, u d tameɣra taseglut, c'est une levée de fonds pour soutenir les cours de tamaziɣt à l'école Inas. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i yakk les sponsors-nneɣ, yakk les bénévoles, yakk iɛeggalen, yakk imawlan, yakk d wigad i d-yusan, gerrzen tameɣra-agi-nni. Tameɣra-agi tecbeḥ s wid i d-yusan, gerrzen-tt, ččan seksu, xedmen tameɣra, zhan, nnecraḥen. Ncallah d aseggas ad asen-d-ifken tazmert. Ncallah yal aseggas ad ten-id-yaf bxir. Tanemmirt a Lḥusin. Azul fell-awen, anṣuf yis-wen ar dagini ar Montréal. D tameɣra i lmendad n Yennayer i d-hegga uɣerbaz n Inas dagini. Ass-agini negraw-d ar dagini i wakken ad nemlil, ad nesfuggul ayen yerzan Yennayer Imaziɣen. D aseggas amaynut, ssarameɣ d akken Imaziɣen, Leqbayel daɣen, aseggas ameggaz, d aseggas ad d-yawin talwit, tazmert, d ad naweḍ akk ar lebɣi-nneɣ amek nettmalla. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt ɣef leqdic akk txeddmem dagini, akked wid akk i d-yessuddusen timeɣriwin icban akk ayagini yerzan idles-nneɣ d wayen akk yerzan idles aqbayli d umaziɣ s umata. Ɣef wayagi ad wen-d-iniɣ abrid nniḍen, aseggas ameggaz, timlilit ar qabel, neɣ ahat après. Tanemmirt, ar tufat. Aseggas ameggaz. Ncallah aseggas n rrbeḥ. Ad s-iniɣ i Leqbayel merra ur tettum ara leɛwayed-nwen. Yennayer-agi d leɛwayed. Yennayer-agi d tameɣra. Yennayer-agi d aseggas ajdid ɣef Imaziɣen merra. Ad ḍelbeɣ i Imaziɣen akk tadukli, tadukli, tadukli. Ad s-iniɣ yakk mebruk lferḥ yakk i Inas qui a organisé cette soirée. Yakk les chanteurs i yellan dagi, Barbania, Yasin Meziani, avec Tahar Ṭeyyeb. Tella tettwalim yakk lqaɛa teḥma, taqaɛet teḥma. Ad ken-d-iniɣ yakk l'année prochaine, il faut pas manquer Yennayer avec Inas dagi di Montréal. Aseggas ameggaz. Tanemmirt-nwen kenwi d-yusan ass-agi ɣer dagi, terzam-d ar ɣur-neɣ. Tanemmirt i wigad-agi akk d-yusan merra. Tagnit-agi am tegnatin iseggasen iɛeddan, Yennayer d Yennayer, aql-aɣ ad s-nečč seksu, ad nẓer medden, ad ɣ-walin, ad ten-nwali. D tagnit i yettemlilit ass-a d way turew. Ad yerr ad nẓer lɣaci-nneɣ, ad nehder yid-sen, ad nembaddal tiktiwin. Nferreḥ ma ilin akka lɣaci, ma ilin akka la communauté meqqret, akken ad ten-nẓer. Aṭas n yejdiden ur ten-nessin ara, ur ten-nwala ara aṭas ayagi. Ass-agi d tagnit akken ad nemmeslay yid-sen, ad ten-nwali. Tanemmirt a Naṣer. Tzemreḍ ad tessehduḍ sslam-ik i wat tmurt neɣ i leḥbab-ik dagi, i twacult-ik? Ad sellmeɣ ɣef yemma. Attan akken tebɛed, wissen ma yi-d-twali. Mačči d lwehma tagi, tagi d tidet. Zwireɣ deg-s. Akka. Ad sellmeɣ ɣef Imaziɣen-nneɣ anda ma llan, i Leqbayel-nneɣ anda ma llan. Wa ẓriɣ belli Yennayer-agi ttfettilen-t di Tmazɣa merra, si Libya alamma d les îles Canaries, ula di lɣerba, deg yinig ttfettilen-t. D ayen lɛali, d ayen yelhan. Ad sen-iniɣ akk i Imaziɣen-nneɣ yumnen s timmuzɣa-nsen, s timmazeɣt-nsen, aseggas ameggaz, d win ad d-yawin lehna, talwit, tazmert d liser. Azul fell-am a Seɛdiya, mreḥba yes-m ass-agi. D acu ad d-tiniḍ di tegnit-agi n wass-a? Eh ben, tagnit-agi telha mliḥ, yeɛǧeb-aɣ lḥal, nemlal akk Leqbayel, la famille, les amis, s-nini akk aseggas ameggaz i Leqbayel anda ma llan, ama dagi, ama di tmurt, et partout dans le monde. Aseggas ameggaz ula d kemmini. Ṣaḥḥit a Seɛdiya, aseggas ameggaz ula i kemmini. Azul a Mass Mulud, d acu ad ɣ-d-tiniḍ di tegnit n wass-agi? Tagnit n wass-agi temlal tasa d way turew, ass-agi d Yennayer, calendrier imaziɣen, aseggas ameggaz, l'année tajdiṭ, ncallah ad d-yawin sseɛd d lehna, ncallah. Nruḥ-d ad nɛawen l'école-agi Ines, l'association Ines, ad ten-nɛawen deg userbi-agi n seksu, nettruḥu-d chaque année avec plaisir, nettɛawan parce que lḥaǧa lɛali xedmen i warraw-nneɣ, steɛlimen-asen quand même ad arun tamaziɣt, ad arun, ad tt-hedren, ça fait plaisir. Alors, on fait, même nekkni nettɛawan-iten u mazal ad ten-nɛawen, ncallah. Lɛeslama-k a Mass Karim, ar tegnit n wass-agi i ɣ-d-texdem l'école Ines, d acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ par rapport à l'événement n wass-a? Azul fell-am a Nadia, voilà, c'est toujours présent. Donc, ça fait longtemps que je sponsorise à chaque fois et aider cette école-là, c'est une merveille pour nous. Ḥaǧa yelhan aṭas, aṭas. Et puis à chaque fois, ma d-yili un événement comme ça, ttemlalen Leqbayel, et puis ça, lḥaǧa yelhan aṭas. Et puis l'école-agi aussi, elle forme, tesselmad tamaziɣt. Et puis ilaq toujours ad nɛawen l'école-agi. Daɣen, Mass Karim, tekriḍ-d yiwen i mu qqaren le réseau professionnel au Québec. Akka yaxi. D acu tzemreḍ ad ɣ-d-thedreḍ par rapport, ssefhem-as-d ziɣ i lɣaci cwiya d acu-t le réseau professionnel-agi? Le réseau professionnel Leqbayel di Québec et le Canada, c'est une initiative pas seulement de moi, mais plusieurs personnes. Alors on s'est dit, ad nejmeɛ, ad nger pour s'entraider. D'abord, ad nemɛawan, umbeɛd, à un moment donné, ad nuɣal plus fort, akken, en même temps, on va élever le niveau pour nous, et en même temps, il va avoir des retombées. Les retombées, c'est de financer aussi les événements. Les professionnels, ils vont finir à financer parce que neḥwaǧ iṣurdiyen. Donc, ad nɛeddi ɣef les professionnels-agi, et les professionnels-agi, on va grandir, on va faire de la formation gar-aneɣ, on va réseauter, on va grandir, et Leqbayel irkelli ad ilin yid-neɣ, et comme ça, les retombées, ça va financer la majorité des événements qui ḍerrun dagi di Lkanada. Azul fell-ak a Dda Bussaɛd. Mreḥba yes-k ar l'événement-agi d-texdem ass-agi l'école Inas. D acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ par rapport ar anejmaɛ n wass-a? Ih, anejmaɛ n wass-agi d ayen yelhan, atni mlalen-d irkelli Leqbayel, u qqaren warrac imecṭaḥ, atni lecyax-nni akk yesɣaren taqbaylit, atni dagi. Ciṭuḥ, ciṭuḥ, ncallah, si ar zdat, taqbaylit ad d-tawi iman-is. Ncallah. D acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, nnan-iyi-d tesɛiḍ une auto-école. Ih. Tella l'auto-école, ma yella win yebɣan ad d-yawi lpirmi, ruḥ-d kemmini dɣa d tamezwarut, tesɛiḍ lpirmi, ceyyeɛ-d wiyaḍ nniḍen ad d-ruḥen ihi. Isem-is l'école-agi-inek? Ta l'école L'Envol, ha-tt-a. Ha-tt-a isem-is. École de conduite L'Envol. Allah ibarek. Ma tebɣiḍ ad teɣreḍ tamedyazt, atna d les livres-nni, ɛeddi ad tawiḍ yiwet n tektabt ad tt-teɣreḍ. Teqqar ciṭuḥ tamedyazt, neɣ ala Nadia? Ilaq ad teɣreḍ. Qqareɣ ula nekk qqareɣ di l'école Inas. Ilaq ad teɣrem akk taqbaylit, ih. Mreḥba yes-m a Massa Malika, tagi d yiwet n tmeṭṭut i d-yufraren gar yergazen-nneɣ iqbayliyen dagi di Montréal. Mreḥba yes-m, d acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ? Mreḥba yes-m a Nadia, aql-i ferḥeɣ aṭas, aṭas ass-agi, imi d-usiɣ ad ḥeḍreɣ akked warraw n tmurt-iw, d yessi-s n tmurt-iw, ad sen-iniɣ aseggas ameggaz, et bonne année. Kul aseggas ad ilin, ncallah, bxir. Ncallah. D acu txeddem Malika dagi di Montréal? Nekki dagi di Montréal, ttɛawaneɣ akkit lɣaci bac ad aɣen axxam, win yebɣan ad yaɣ, bien sûr, dagi dans le Grand Montréal, neɣ win yebɣan ad yezzenz également, yezmer ad yi-d-yessawel, neɣ yezmer ad yekcem ar site-nni-inu, www.malikahussein.com. D'accord, ṣaḥḥit a Malika. Yesselmek. Acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ par rapport à l'événement n yiḍ-agi? Eh ben, l'événement, nferḥ aṭas, aṭas, akken ma tettmuquleḍ, yeččur ddunit d lɣaci, Allah ibarek. Ferḥen irkelli imi d-usan ass-agi. Rnan fkan-aɣ daɣen atan seksu, ad servin seksu dihinna, en arrière, donc ferḥen akk lɣaci, d Leqbayel-nneɣ, ad isdum Rebbi taswiɛt-agi, ncallah. Ad iqwu Rebbi lfuruḥ. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa, kunwi daɣen ɣef lxedma, leqdic-agi tqeddcem akkit, tessefraḥem aṭas, aṭas. Azul fell-awen. Acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ par rapport à l'événement n yiḍ-agi? Ad d-nini, nferḥ aṭas, vu que chaque année, c'est organisé toujours à la même date par l'école Ines. Donc, c'est un grand événement quand même, c'est la réunion de tout le monde. Leqbayel akk ferḥen. Bah, comme vous voyez, tout le monde s'amuse, seksu. Et on a calendrier pour une première fois, s tmaziɣt. Donc, c'est comme quelque chose de nouveau. Donc, voilà. Donc, on est bien content d'être parmi vous aujourd'hui. Ṣaḥḥit a Mass Qased. Ɛmar Qased, d acu ixeddem dagi di Montréal? Ɛmar Qased, kecmen, ça fait 17 ans tura dagi. Donc, j'ai étudié la Russie avant. Donc, dagi nxeddem courtage immobilier chez Remax. Donc, je suis un agent immobilier chez Remax. On s'occupe de l'achat et de la vente de tout genre de propriété. Donc, voilà ma job. Ihi, acu ad d-tiniḍ i Leqbayel yellan di Montréal? Ad sen-d-iniɣ, Leqbayel yellan di Montréal, bien sûr, azul fell-awen comme tout le monde. Donc, il faut bien qu'on soit réunis, comme aujourd'hui. Là, c'est bien dommage, probablement, ils ne sont pas tous ici, les Leqbayel, là, quoi. On est peut-être un millier dagi, max, mais peut-être une cinquantaine de milliers de Montréal, à travers le Québec. Donc, c'est bien un millier comme les communautés n ddunit. Donc, ça, c'est une bonne chose. C'est l'union, am les Italiens, am les Grecs, am les Turcs. Nekkni ma nxuṣṣ ciṭuḥ ccɣel-agi. Donc, inchallah, cwiṭ cwiṭ ar zdat. Atan, ça commence quand même. Il y a plein d'activités, ama dagi, ama d lkam, ama d toutes sortes d'activités, la télévision Lḥusin, Malek Mizidine, peu importe. Ça, c'est des choses qui font réunir le monde, en fait. Inchallah, on va réussir, là. Inchallah, ṣaḥḥit a Mass Kasali. Azul fell-ak a Mass Mizidine. Azul a Nadia. Wagi d yiwen i d-yufraren dagi di Montréal. Acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ, Malik Mizidi, ad t-issinen lɣaci d aniwa-t? Ah, bon, Malik Mizidi, normalement, aṭas i yi-yessnen, mais bon, je suis un courtier immobilier agréé et en même temps dirigeant d'agence chez Remax Alliance. Ça fait 10 ans que je suis en immobilier. Et en même temps, c'est moi le président de la chaîne de télévision kabyle dagi di Montréal, Tamazɣa Monde TV. Donc, d wagi d Malik Mizidi. D'accord, Malik. Et par rapport à l'événement-agi, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Kam d-iniɣ, d ayen igerrzen aṭas, aṭas, am ufan chaque aseggas ad s-ttɛawaden daɣen, akken qqaren, akka bac Leqbayel ad tili akk gar-aneɣ l'union, ad nettemɛawan, ad nettemdukul, ur nesḥassay ara d iɣriben i nella di tmura n lberrani. Donc, ayen i texdem akka Inas d ayen igerrzen aṭas, ad twaliḍ medden akk ferḥen, ččan, swan, ad nessaram, ncallah, taswiɛt ad tkemmel akka, u chaque aseggas ad tettɛawad daɣen. Donc, tanemmirt i Inas aṭas, aṭas. Mass Malik, win yebɣan ad inzeh tilivizyu-agi Tamazɣa Monde, amek i yezmer ad tt-id-yeṭṭef? Bon, Tamazɣa Monde TV, nezmer ad tt-id-neṭṭef s waṭas, akken qqaren, les canaux dagi, soit par le réseau Vidéotron est disponible, soit sur le réseau Bell Canada, neɣ mula sur Cogeco pour les gens qui habitent à l'extérieur de Montréal. En même temps, nesɛa un site internet, nesɛa une page Facebook aussi. On a jusqu'à maintenant à peu près 11 000 fans que chaque fois on nettabaɛ qu'est-ce qu'il y en a comme événement, nos émissions. Et en même temps, nesɛa daɣen une chaîne YouTube. Aṭas i ɣ-d-yettabaɛen tura partout, mačči kan dagi di Montréal neɣ di Québec, nesɛa même si Los Angeles, si Washington, si Fransa, si Lezzayer, de partout, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Malik, afud igerrzen, et bonne soirée. Tanemmirt i kemm a Nadia, tanemmirt i Bell Media f l'entrevue-agi. Tanemmirt, ṣaḥit. Azul fell-ak a Mass Salem, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Ṣaḥit, d acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, d aniwa-t déjà Mass Salem? Salem Aybac, c'est un courtier immobilier résidentiel, yettaɣ yeznuzuy ixxamen. Il y a une diversité, akken teẓriḍ dayi, il y en a plusieurs. C'est ça, comme une démocratie. Lazem juste ad tili cwiya leqder kan, et c'est tout. Et puis, ce qui est normal. Et puis, c'est la continuité de l'entrepreneurship des Kabyles. Lazem ad ttekkin, u ad d-werrin iman-nsen deg tmurt-ayi, ad nwerri iman-nneɣ d acu nezmer ad nexdem. Et mačči ɣir deg le courtage immobilier, que ce soit l'assurance, l'hypothécaire, l'enseignement, kullec. Ṣaḥit a Mass Salem. Acu ara ɣ-d-tiniḍ par rapport ar tmeɣra-agi d-theggaḍ agi Inas? Inas, je lui rends un grand hommage. Ils font, xedmen ayen igerrzen. Ils enseignent le kabyle. Deg tmurt-nneɣ ur nezmir ara ad tt-nɣer, malheureusement. Dayi nezmer ad tt-nɣer. Je leur rends hommage. C'est vraiment... Tanemmirt. Chapeau. Tanemmirt a Mass Salem.